Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Brewo Elektronik Hooper. Nah, kali ini teman-teman gelap ya. Kali ini ada yang bagus, menarik, simple, minimalis tapi tetap clear teman-teman. Yaitu apa teman? Ada Hooper Barclay FA10 teman-teman. Nah, Hooper FA10, tidak salah FA10 teman-teman. Ini adalah paket rumahan paling simple dari produk Barclay teman-teman. Maaf kalau suaranya agak berisik karena ini syuting jalan raya. Nah, langsung aja kita ke spesifikasinya teman-teman. Nah, Barclay FA10 ini ada berisi ya, komponennya ada subwoofer 18 in sama double 4 in line array teman-teman. Ini line array, ini kecil-kecil line array loh ya teman-teman. Bisa dilihat ya. Ini kecil banget tapi ini line array 4 in teman-teman. 4 in aja dapat dua set ya, satu setnya isi dua, jadi dapat 2 set yang pasti udah bagus, celor-celor banget. Nah, dayanya ini ada di 1000 watt RMS dan untuk impedensinya ini ada di 4 ohm teman-teman. Nah, tipe subwoofernya ini band pass subwoofer box ya teman-teman, band pass subwoofer box. Nah, nanti untuk detail lebih lanjutnya nanti dijelaskan sama Mas Boy teman-teman ya. Untuk next konten nanti dijelaskan band pass subwoofer box itu seperti apa, nanti komen-komen di bawah aja teman-teman. Nah, untuk respon frekuensi low passnya ini ada di 80 Hz sampai 200 Hz teman-teman. Dan untuk fiturnya di subwoofernya ini ada DSP preset, stereo sama mono mode teman-teman. Ada 3 mode. Nah, untuk ukuran subwoofernya ini ada di 55 cm kali 64,2 cm kali 70 cm. Ini nggak penting teman-teman ya, tapi saya jelaskan aja biar kalian paham sama spesifikasinya. Nah, kali ini ada yang beda karena bisa include dengan mixer. Nah, mixernya itu kita pakai mixer Creator 4 teman-teman. Mixer Creator 4. Jadi kalian mau karaoke, mau nyanyi pakai ini bisa banget, suaranya nggak perlu diragukan lagi. Yang pasti udah bagus banget, spek artis, mantul, luas, street pokoknya ya teman-teman. Nah, terus pembelian dapat apa aja? Nah teman-teman, kalian di pembelian ini bisa dapat ini teman-teman ya, kabel kabel spikon 3 meter sama 2 kabel spikon 3 meter sama 2 kabel spikon 30 cm teman-teman. Itu buat penghubung line array 4 ini ke subwoofer ini. Sama 1 kali kabel power con. Nah, untuk kabel powernya itu ini teman-teman ya, kayak gini. Nah, untuk kabel powernya seperti ini. Jadi nggak yang aduh sumuk guys, nggak yang kayak ceker ayam itu yang 3, nggak. Ini pakai kabel yang udah untir-untir gini, untiran baseji lah kayak gitu. Nah, itu sama dapat garansi ya Mas Boy, garansi 1 tahun dan buku manual teman-teman. Nah, kalian juga bisa paket juga bisa, sekalian sama stand-standnya juga bisa. Standnya cuma 250 aja buat 1 unit, 2 unit berarti 500.000 teman-teman. Nah, untuk spesifikasinya mungkin itu aja teman-teman ya. Yang pasti ini sudah high power profesional audio, sudah profesional, bisa dibuat kerja, bisa dibuat dimanapun aja. Kalian bisa pakai ini outdoor, indoor, kendor, semuanya bisa, semuanya dilibas sama paket ini teman-teman. Nah, kalian bisa mendapatkan ini di harga 12 juta aja untuk FA10 nya teman-teman ya. Ya Mas Boy ya, berapa Mas Boy? 12 jutaan ya. Cuma kalian bisa dapatkan di 12 jutaan aja untuk FA10 nya aja. Oke, FA10 nya aja, belum sama mixer dan stand. FA10 nya aja 12 jutaan teman-teman. 12 juta ada lagi. Pengen tahu suaranya, pengen tahu spesifikasinya, nanti bisa langsung habis ini kita cek sound suaranya seperti apa teman-teman. Nah, langsung aja kita ke cek soundnya teman-teman. Cus. Setiamu kui mongkiasan tresnamu saiki wis ilang
terminal Kertanagara Ngawi. Nah, itu dia teman-teman suaranya. Bagus banget teman-teman ya. Ini sudah high professional audio system, jadi nggak usah takut buat jeber, nggak usah takut buat nggak clarity, yang pasti udah jostis, udah keren banget suaranya. Cuma 12 jutaan aja, jadi tunggu apa lagi? Langsung aja ngubungi kita di bawah ini. Ada sosial media kita, nomor WA, langsung aja check out. Kita tunggu pesanannya dan ditunggu next konten selanjutnya teman-teman. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.